La détonation retentit comme un cri primal, déchirant l'air chargé de l'odeur de la poudre et de la terre humide. Simon s'effondra à genoux, les mains tremblantes serrées autour du fusil d'entraînement, son cœur cognant si fort qu'il couvrait le hurlement du sergent. « Qu'est-ce que tu fous? Recrue? Tu crois que l'ennemi va t'attendre pour te laisser pleurer ta petite vie de merde ?» Simon releva la tête, les yeux embués de larmes qu'il refusait de laisser couler, fixant le vide où son père l'avait abandonné 10 ans plus tôt. Ce jour pluvieux à Lyon où les mots « tu n'es pas mon fils » avaient résonné plus fort que n'importe quel obus. Il avait rejoint l'armée pour effacer cette ombre, pour prouver à un fantôme qu'il était un homme. Un vrai. Hétéro jusqu'à la moelle, avec des muscles forgés et des conquêtes féminines à raconter autour du feu de camp. Mais ce premier jour à la base de Valence, sous le soleil impitoyable de Provence, tout cela semblait déjà si fragile, si mensonger. Les autres recrues le regardaient, un mélange de pitié et de moquerie dans leurs yeux. Parmi eux, un garçon aux cheveux châtains coupés courts, aux traits fins comme ciselés par un sculpteur Renaissance, se détacha du groupe. Valentin. Il s'approcha sans un mot, tendant une main ferme pour l'aider à se relever. « Respire, mec. C'est pas la fin du monde. Juste le début d'un enfer qu'on survivra ensemble. » Sa voix était calme, presque chantante, avec cet accent du sud qui roulait comme du vin rouge. Simon saisit la main, sentant pour la première fois une chaleur qui n'était pas celle de la honte. Les semaines suivantes furent un tourbillon de sueur et de discipline. Simon se jetait dans les entraînements avec une fureur désespérée, courses interminables à travers les collines arides. Nuit blanche à démonter et remonter des armes sous la lueur d'une lampe torride. Simulation de combat où il imaginait affronter non pas un ennemi invisible, mais les doutes qui le rongeaient depuis l'adolescence. À 16 ans, il avait embrassé un garçon lors d'une fête clandestine à l'école. Un baiser volé dans l'ombre d'un Porsche, qui avait allumé en lui un feu qu'il avait aussitôt étouffé sous des couches de déni. « Je suis normal ?» se répétait-il comme un mantra, en couchant avec des filles anonymes dans les bars enfumés de Marseille lors de ses permissions. Mais chaque orgasme sonnait faux, comme une note discordante dans une symphonie inachevée. Valentin était partout. Ce grand gaillard de 22 ans, originaire d'Avignon, avec ses yeux verts qui pétillaient d'une malice contenue, semblait naviguer l'enfer militaire avec une grâce insolente. Fils d'un vigneron, il avait rejoint l'armée pour revoir du pays, disait-il en riant. Mais Simon devinait sous cette légèreté une cicatrice plus profonde, un frère perdu en Afghanistan. Une mère veuve qui priait chaque soir pour que son petit dernier revienne entier. Ils devinrent inséparables sans le vouloir. Les soirs, après les corvées, ils s'asseyaient sur un muret de pierre, partageant une cigarette volée, parlant de tout et de rien. Valentin contait des histoires de vendanges sous le Mistral, de nuits folles au festival d'Avignon où les masques tombaient et les cœurs s'ouvraient. Simon, lui, se confiait par bribes, son père, ce colonel à la retraite qu'il avait renié après avoir trouvé une lettre d'amour non envoyée dans sa chambre d'ado. Tu sais, Simon, l'armée, c'est comme un vin, ça fermente, ça bouillonne. Et à la fin, ça révèle ce qu'il y a de vrai dedans. Valentin souffla une volute de fumée vers les étoiles, son épaule frôlant celle de Simon dans l'obscurité. Ce contact, anodin en apparence, envoya une décharge électrique le long de l'échine de Simon. Il se raidit, se rappelant son serment, prouver qu'il était hétéro. Un soldat droit comme un i. Un homme qui aimerait les femmes comme son père l'avait fait avec sa mère avant de la quitter pour une jeunette. Pourtant, cette nuit-là, quand Valentin se pencha pour écraser sa cigarette et que leurs regards se croisèrent, Simon sentit le sol se dérober. Les lèvres de Valentin étaient si proches, légèrement entr'ouvertes, et l'air entre eux vibrait d'une promesse interdite. Le lendemain,
Lors d'une manœuvre nocturne, tout bascula. La pluie s'abattit comme une punition divine, transformant le terrain en bourbier glissant. Simon trébucha sur une racine. Son fusil s'envola. Et il glissa vers le bas d'une pente escarpée. Des mains le retinrent in extremis, celles de Valentin, qui avait plongé sans hésiter. Ils roulèrent ensemble dans la boue, corps entremêlés, haletants, sous l'averse qui masquait leur rire nerveux. « T'es un danger public. Toi, » murmura Valentin en se redressant. Son visage à quelques centimètres du sien, dégoulinant d'eau. Simon, le cœur en vrac, ne put s'empêcher de fixer la courbe de sa mâchoire, la goutte qui perlait sur sa lèvre inférieure. Pour la première fois, il ne recula pas. Au contraire, il posa une main sur le torse de Valentin, sentant les battements affolés sous le tissu trempé. « Merci » souffla-t-il. Et ce mot porta en lui tout ce qu'il n'osait pas encore nommer. De retour au baraquement, tandis que les autres ronflaient, Simon ne dormit pas. Allongé sur sa couchette, il revivait la chute. Non pas comme un accident, mais comme une révélation. Valentin, dans le lit voisin, respirait calmement, inconscient du chaos qu'il semait. Simon se tourna vers lui, observant le profil endormi, la façon dont ses cils projetaient des ombres sur ses joues. Était-ce cela? L'amour? Pas les étreintes forcées avec des inconnus. Mais cette urgence douce amère qui le consumait? Il ferma les yeux, priant pour que le matin efface tout. Mais le matin apporta pire, le sergent, flairant la faiblesse, assigna à Simon une mission solo, une randonnée punitive pour durcir le caractère. Valentin protesta. Mais Simon secoua la tête. C'est mon combat. Laisse-moi le gagner seul. Les jours suivants furent un supplice. Simon errait dans les collines, fusil en bandoulière, l'esprit hanté par des visions de Valentin, son rire franc, sa main sur son épaule lors des briefings, la chaleur de son corps dans la boue. Il s'obligeait à penser aux filles à Claire. Cette serveuse de café à Valence aux courbes généreuses, mais les images se brouillaient, se muant en traits plus anguleux, plus familiers. Une nuit, accablé par la solitude, il s'assit sous un olivier centenaire et pleura pour la première fois depuis son arrivée. Pas pour son père, pas pour son doute, mais pour ce qu'il refusait d'admettre, il désirait Valentin. Corps et âme. Et cela terrifiait plus que n'importe quel champ de bataille. Quand il revint, ave silencieux, Valentin l'attendait à l'entrée du camp. Une bouteille de pastis à la main. T'as l'air d'un fantôme. Viens. On boit à ta victoire. Ils s'installèrent dans un coin isolé, loin des regards. Et le liquide anisé brûla la gorge de Simon comme un aveu. Valentin parla d'abord. Sa voix basse et rauque, j'ai eu peur pour toi. Tu sais. Pas juste pour l'entraînement. Pour nous. Le mot nous suspendu dans l'air fit l'effet d'une grenade. Simon posa son verre, les mains tremblantes. Il n'y a pas de nous. Je suis là pour prouver que je suis normal. Hétéro. Comme tout le monde. Valentin le fixa. Un éclat de douleur dans les yeux. Et si normal? C'était juste un mensonge qu'on se raconte pour dormir la nuit. Cette nuit-là, sous les étoiles provençales, Simon franchit la ligne. Il se pencha vers Valentin. Leurs lèvres se frôlèrent d'abord timidement, puis avec une faim vorace. Le baiser fut un raz-de-marée, langue entremêlée, mains explorant sous les chemises, souffle mêlé dans l'urgence du secret. Simon sentit son monde s'effondrer et se reconstruire en un instant. Valentin goûtait le pastis et la liberté. Et pour la première fois, Simon se sentit vivant,
entiers. Ils s'aimèrent là. Sur l'herbe sèche. Dans l'ombre complice des cyprès. Ignorant les murmures du vent qui portaient déjà les échos d'un danger imminent. Les jours suivants furent un enchantement volé. Un ballet clandestin au cœur de la rigueur militaire. Simon et Valentin apprirent à se toucher du regard. À se frôler dans les files d'attente pour les rations. À échanger des sourires complices lors des appels. Chaque nuit. Ils s'éclipsaient vers le vieux hangar aux munitions. Un lieu abandonné où l'odeur de métal rouillé se mêlait à celle de leur corps en sueur. Là, dans l'obscurité piquetée par les rayons de lune filtrant à travers les fissures, ils exploraient l'un l'autre avec une tendresse fébrile. Valentin, avec sa patience infinie, guidait Simon. Effaçant ses doutes par des murmures, « Laisse-toi aller. Mon beau. C'est nous contre le monde. » Simon se surprit à renaître. Les entraînements, autrefois un calvaire, devinrent un exutoire joyeux. Il courait plus vite, visait plus juste, riait plus fort. Valentin lui avait donné un secret. Une armure invisible contre les fantômes du passé. Lors d'une permission à Avignon, ils osèrent s'aventurer ensemble en civil. Main dans la main sous le manteau de la nuit. Ils déambulèrent le long du Rhône. Sous les arches du pont Saint-Bénézet. Buvant du vin dans un bistrot caché où un accordéoniste jouait des airs mélancoliques. Imagine si on pouvait vivre comme ça. Librement. Soupira Valentin. Sa tête sur l'épaule de Simon. Ce dernier, le cœur serré, osa pour la première fois, « Je t'aime. » Vraiment. Pas comme un frère d'armes. Comme un amant. Mais l'idylle portait en elle les germes de la tempête. L'armée, cette machine impitoyable forgée dans les traditions viriles de la France, tolérait mal les failles. Le sergent Moreau, un colosse au regard de pierre originaire de la Creuse, flairait déjà quelque chose. Ses inspections surprises. Ses remarques cinglantes lors des douches collectives. Bougez-vous. Les PD en herbe visaient directement Simon, qui rougissait sous le jet froid. Pire, un recrue jalouse. Un certain Laurent, un blondinet au sourire faux originaire de Paris, avait surpris un regard trop prolongé entre les deux amants lors d'une pause. Laurent, qui convoitait Valentin depuis le premier jour, nourrissait sa rancune comme un feu de paille. Le conflit éclata lors d'une simulation de combat en forêt, près de la Drôme. Divisés en équipes rivales, Simon et Valentin furent placés de part et d'autre d'une rivière gonflée par les pluies d'automne. L'objectif, capturer le drapeau ennemi sans se faire repérer. Simon, posté en embuscade, guettait le passage de Valentin, son cœur battant d'excitation perverse. Quand il surgit, silhouette agile dans le clair-obscur des chênes, Simon hésita une fraction de seconde, juste assez pour que Laurent, tapi dans les buissons, bondisse et le plaque au sol. Traître! Tu protèges ton petit chéri au lieu de jouer le jeu, cracha Laurent, son genou enfoncé dans le dos de Simon. Valentin accourut, furieux, et assomma Laurent d'un coup sec. Mais le mal était fait. Le sergent, alerté par le bruit, surgit avec ses hommes. L'interrogatoire fut un supplice. Dans l'attente de commandement, sous la lumière crue d'une ampoule nue, Simon et Valentin furent séparés. Moreau, face à Simon, le bombarda de questions. Qu'est-ce que c'est que cette couillonnade? Tu es là pour devenir un homme, pas pour batifoler comme une midinette. Simon, les poignets liés par une corde rêche, nia tout, invoquant l'amitié forgée au feu. Mais ses yeux trahissaient la panique. Et Moreau, avec son flair de vieux renard, le pressa. Ton père était un héros. Recrue. Un colonel qui a saigné pour la France. Et toi? Tu vas le déshonorer avec tes penchants?
Le nom de son père. Cette lame rouillée transperça Simon. Il se tut. Les larmes coulant enfin. Imaginant le fantôme de Lion hochant la tête avec dégoût. Valentin. De son côté. Encaissa mieux. Interrogés séparément. Il joue à l'innocent, c'est juste de la camaraderie. Mon sergent. On se serre les coudes. C'est tout. Mais Laurent, convoqué comme témoin, lâcha la bombe. Je les ai vus. Sergent. Dans le hangar. S'embrassant comme des amoureux. C'est dégoûtant. Le silence qui suivit fut assourdissant. Valentin. Blême. Comprit que la trahison venait de l'intérieur. D'un cœur jaloux qui préférait détruire plutôt que perdre. Les sanctions tombèrent comme une sentence, isolement pour une semaine. Exercice punitif doublé. Et surveillance accrue. Pire. Une lettre anonyme signée de la main tremblante de Laurent fut envoyée au supérieur. Évoquant un scandale moral qui pourrait ruiner la cohésion de l'unité. Simon. Enfermé dans une cellule exiguë du baraquement disciplinaire. Se recroquevilla sur sa paillasse. Le corps endolori par les pompes interminables. Il repensait à leur premier baiser. À la douceur des lèvres de Valentin. Et une rage sourde montait en lui. Pas contre l'armée. Cette brute bienveillante. Mais contre lui-même. Pour avoir osé rêver. Valentin. Autorisé à une visite. Glissa une note sous la porte, tiens bon. On s'en sortira. Je t'aime plus que tout. Ces mots, griffonnés à la hâte, furent un baume et une torture. Simon les relut jusqu'à l'usure du papier, se jurant de protéger cet amour à tout prix. À sa sortie, ils se retrouvèrent dans le hangar. Mais l'atmosphère avait changé. La peur les rendait prudents, baisers volés. Caresses furtives. Murmures hachés. On devrait peut-être arrêter. Hasarda Simon un soir. La voix brisée. Valentin le serra contre lui. Farouche. Arrêter? C'est comme arrêter de respirer. Non. On va se battre. Pour nous. Leur résolution fut mise à l'épreuve lors d'une permission collective à Marseille. La ville portuaire, avec ses quais grouillants et ses ruelles parfumées au thym, offrait un répit trompeur. Simon et Valentin s'y promenèrent, feignant l'insouciance. Mais Laurent les pistait comme une ombre. Dans un bar gai discret du Vieux-Port, où la musique jazzy couvrait les confidences, ils osèrent danser, corps pressés dans la pénombre. Pour un instant, le monde s'effaça, plus d'armée. Plus de pères fantômes. Juste leur cœur battant à l'unisson. Mais Laurent surgit. Ivre de rage et de rhum. Hurlant, sale pédé. Tu vas payer pour m'avoir volé. Il bondit sur Valentin. Poing serré. Déclenchant une rixe chaotique. Simon s'interposa. Encaissant un coup au visage qui lui fendit la lèvre. Le sang coula. Chaud et métallique. Mais il ne lâcha pas. Les videurs les évacuèrent. Et dehors, sous la lune méditerranéenne, Valentin pansa la plaie de Simon avec un mouchoir trempé. « Pourquoi tu t'es mis en danger comme ça » murmura-t-il. Les yeux brillants. Simon, le goût du sang sur la langue, répondit d'une voix ferme, « Parce que tu vaux tous les bleus du monde. » Ce soir-là, dans une chambre d'hôtel miteuse payée à la va-vite, ils s'aimèrent avec une intensité nouvelle. Mélange de désespoir et d'euphorie. Leur corps scellant un pacte silencieux contre l'adversité. Pourtant, la trahison de Laurent n'était que le prélude. Des rumeurs enflèrent au camp, les deux tourtereaux. La honte de l'unité. Le sergent Moreau, sous pression dégradée, décida d'agir. Lors d'un appel général, il tonna, ici,
On est des soldats. Pas des poètes maudits. Quiconque s'adonne à des vices contre nature sera brisé. Le regard qu'il posa sur Simon et Valentin fut un coup près. La nuit venue. Laurent glissa une photo volée aux prises lors de leur danse à Marseille sous la porte du commandant. Le piège se refermait. Simon, sentant le vent tourner, confia à Valentin ses peurs les plus noires. Mon père. S'il apprend, il me reniera pour de bon. Et toi? Ta mère? Valentin, serrant sa main, répondit avec cette force tranquille qui le définissait, ma mère sait déjà. Elle m'a dit, aime qui tu veux. Tant que c'est vrai. Et le tien? Peut-être qu'il mérite de voir l'homme que tu es devenu. Ces mots allumèrent une étincelle en Simon. Pour la première fois, il envisagea de confronter son passé. Non pas pour le prouver faux, mais pour le transcender. Mais le destin, cruel marionnettiste, réservait un coup bas. Une mission d'entraînement en montagne, près des Alpes, tourna au drame. Une avalanche fictive, simulée pour tester les réflexes, devint réelle quand un PAN de neige se détacha. Valentin, en tête de file, fut emporté. Simon hurla son nom, plongeant dans le chaos blanc, creusant frénétiquement avec ses mains gantées. Les heures s'étirèrent en éternité. Et quand on le tira en arrière, il s'effondra, brisé, criant dans le vide, pas lui. Pas maintenant. Les hélicoptères vrombissaient au-dessus des pics enneigés, leur rotor hachant l'air glacial comme des promesses de sauvetage. Simon, les ongles en sang, refusait d'abandonner, grattant la neige compacte avec une fureur animale. Valentin, tiens bon. Les autres recrues, pétrifiés par le froid et la peur, formaient un cercle impuissant autour de lui. Laurent, blême sous son bonnet, murmura une prière hypocrite. Mais son regard trahissait le calcul, si Valentin disparaissait. Le chemin vers Simon s'ouvrait-il? Le sergent Moreau, visage buriné par des décennies de campagne, posa une main lourde sur l'épaule de Simon. C'est fini, gamin. On arrête les frais. Mais Simon se dégagea, les yeux fous. Jamais. Vous ne comprenez pas. Il est tout pour moi. Miracle ou providence? Un gémissement faible perça la tourmente. Un chien de recherche, dressé pour les catastrophes, déterra un gant noir, celui de Valentin. L'équipe redoubla d'efforts. Et après des heures qui semblèrent des siècles, ils le trouvèrent, enseveli sous 2 mètres de neige. Inconscient mais vivant. Le pouls faible comme un fil ténu. On l'évacua en urgence vers l'hôpital militaire de Grenoble, Simon refusant de lâcher sa main tout au long du vol chaotique. Dans la salle d'attente aseptisée, imprégnée d'odeurs d'antiseptique et de café amer, Simon veilla, le corps secoué de frissons. Il repensait à leur vie clandestine, à ces moments volés qui valaient tous les risques. Si tu meurs, je te suis, murmura-t-il à la porte close. Valentin survécut. Mais au prix fort, côte fracturée, hypothermie sévère, et une commotion qui le cloua au lit pour des semaines. Simon, autorisé à des visites quotidiennes sous prétexte de soutien moral, passait ses journées à son chevet, lisant à voix haute des passages de Le Petit Prince, un livre que Valentin chérissait depuis l'enfance. On est responsable de ce qu'on aime, citait-il. Et Valentin, les yeux mi-clos, souriait faiblement. Et toi? Tu m'aimes assez pour affronter l'enfer? Simon hochait la tête, posant un baiser furtif sur son front quand les infirmières avaient le dos tourné. Ces instants, fragiles comme du cristal, scellaient leur lien plus profondément que n'importe quel serment. À la base, cependant, la tempête grondait.
L'accident avait amplifié les rumeurs, ces deux-là portent malheur. D'abord leur galipette. Maintenant ça. Laurent, sentant le vent tourner en sa faveur, ourdit un plan plus sournois. Il contacta discrètement le père de Simon. Ce colonel retraité vivant en reclus dans une ferme près de Lyon. Une lettre anonyme, accompagnée de la photo de Marseille. Atterrit dans la boîte aux lettres, votre fils déshonore votre nom. Voyez par vous-même. Le vieil homme, rongé par l'alcool et les regrets, lut les mots comme une sentence. Il n'hésita pas, il appela le commandant de la base, exigeant une entrevue. Simon apprit la nouvelle par un appel téléphonique, alors qu'il rentrait d'une visite à l'hôpital. La voix de son père, rauque et chargée de fiel, crépita dans le combiné, espèce de dépravé. J'ai tout sacrifié pour toi. Et tu me remercies en te vautrant avec un autre homme? Reviens à la maison, ou je te renie pour de bon. Les mots frappèrent Simon comme une rafale de mitrailleuse. Il raccrocha, le téléphone glissant de sa main tremblante, et courut vers les toilettes du baraquement pour vomir. Était-ce cela? Le prix de l'amour? Perdre le seul lien familial qui, malgré sa toxicité, l'ancrait encore à son passé? Valentin, informé plus tard, le serra contre lui dans la chambre d'hôpital, ignorant les regards curieux des aides-soignants. Ton père est un fantôme. Simon, laisse-le partir. Nous, on est réel. Mais la graine du doute était plantée. Simon commença à s'éloigner, prétextant les entraînements pour limiter ses visites. Les nuits, seul dans son lit, il se tourmentait, et si Valentin n'était qu'une phase? Un égarement passager? Pour tester son hétérosexualité. Il accepta même un rencard avec une infirmière rousse, lors d'une soirée arrosée à la base. Le baiser, sous les guirlandes lumineuses, fut fade, mécanique. Il s'excusa et s'enfuit, courant vers l'hôpital sous la pluie, pour se jeter dans les bras de Valentin. Pardonne-moi. J'ai eu peur. Mais c'est toi. Seulement toi. Leur réconciliation fut ardente, presque violente. Dans la chambre faiblement éclairée, avec le bip régulier du moniteur comme unique témoin, ils s'aimèrent avec une urgence renouvelée. Corps arqués dans un ballet de désir et de pardon. Valentin, encore faible, murmura contre sa peau, promets-moi qu'on fuira tout ça. Après l'armée, on ira à Paris. On vivra ouvertement. Simon promit, les larmes aux yeux, imaginant un avenir où l'amour n'était pas un crime de guerre. Mais la trahison culmina quand le père de Simon débarqua à la base. Un matin brumeux d'hiver. Vêtu d'un manteau usé, le visage creusé par les ans, il exigea de voir son fils. Le commandant, mal à l'aise, organisa la rencontre dans un bureau glacial. Simon entra, le cœur battant, et trouva non pas un monstre, mais un homme brisé. Pourquoi? Demanda le colonel d'une voix chevrotante. Pourquoi me fais-tu ça? Simon, la gorge nouée, répondit enfin, parce que c'est qui je suis. Père. Pas ce que tu voulais, mais ce que je suis. Et Valentin. Il m'a sauvé. Le vieil homme se tut, les yeux rivés au sol. Puis lâcha une phrase inattendue, j'ai aimé un homme. Autrefois. Avant ta mère. Et j'ai fui. Ne fais pas ma erreur. Ces mots, confession arrachée des abysses, fissurèrent le mur entre eux. Pas de réconciliation éclatante, mais un adieu teinté d'humanité, une poignée de mains tremblantes. Un prends soin de toi, murmurait. Le père partit sans se retourner. Mais Simon sentit un poids s'alléger. Il courut vers l'hôpital.
racontant tout à Valentin. Qui rit doucement, voyons. On est des soldats. On conquiert même les fantômes. Pourtant, la paix fut de courte durée. Laurent, n'ayant pas digéré son échec, sabota l'équipement de Valentin lors d'une sortie de rééducation en montagne. Un mousqueton défectueux. Une chute calculée. Valentin se blessa à nouveau. Cheville foulée. Et cette fois, les soupçons se portèrent sur un sabotage. Le sergent Moreau, l'as des drames, lança une enquête interne. Laurent craqua sous la pression. Avouant tout, la jalousie. Les lettres. La photo. Je voulais juste le protéger de lui. Balbutia-t-il, désignant Valentin d'un doigt accusateur. Punition sévère, renvoi de l'armée. Avec une mention indésirable. Avant de partir, il cracha à Simon, tu regretteras. L'amour comme le vôtre ne dure pas. Simon et Valentin, enfin libérés de l'ombre de Laurent, se rapprochèrent plus que jamais. Les semaines de convalescence devinrent un cocon, promenade boiteuse dans les jardins de l'hôpital. Confidences chuchotées sous les châtaigniers. Projets d'avenir tissés comme des rêves. On achètera une petite maison en Provence. Avec un vignoble. Imaginez Valentin. Simon, apaisé, hochait la tête et on invitera ma mère. Elle mérite de nous voir heureux. Leur amour, jadis clandestin, fleurissait en une force tranquille, résistant au vent contraire. Mais l'armée, cette entité jalouse, réservait un dernier coup. Une mutation surprise, Valentin vers une base en Guyane. Simon retenu à Valence pour raisons opérationnelles. Séparation imminente. Après tant de batailles gagnées. Simon, fou de rage, confronta le commandant, c'est une punition déguisée. Pour qui on est? L'officier? Un homme au regard las. Soupira, pas pour qui vous êtes, mais pour ce que vous représentez. L'armée change, mais lentement. Partez. Et revenez plus fort. La nuit avant le départ, ils s'enlacèrent sur la colline surplombant la base. Sous un ciel étoilé comme un manteau de velours. Ce n'est pas un adieu, jura Valentin. Ses lèvres contre celles de Simon. C'est un à bientôt. Ils firent l'amour une dernière fois. Lentement. Savourant chaque caresse comme un serment éternel. Au lever du soleil, Simon accompagna Valentin à l'aéroport militaire. Le cœur en lambeaux. Le baiser d'au revoir, volé derrière un hangar, fut salé de larmes. Je t'attendrai, promit Simon. Valentin monta dans l'avion. Silhouette s'effaçant dans la brume. Emportant avec lui une partie de l'âme de Simon. Les mois suivants furent un exil intérieur pour Simon. La base de Valence, jadis un cocon protecteur malgré ses épines, devint une prison aux murs invisibles. Les entraînements se muèrent en routine mécanique, levés à l'aube. Corvées interminables. Tirs au blanc où chaque balle portait le nom de Valentin. Les nuits. Il errait comme un somnambule. Le téléphone à la main. Attendant les appels sporadiques de Guyane voix hachée par la connexion satellite. Promesse chuchotée de retrouvailles. Bientôt. Mon amour. Je reviens pour Noël. Jurait Valentin. Mais les dates glissaient comme du sable. Repoussées par des ordres imprévisibles. Simon se réfugia dans les lettres. Ces missives manuscrites qu'il postait en cachette. Emplissant des pages de son amour cru, descriptions fiévreuses de leur hangar secret. Rêve d'une vie civile où il danserait sans peur sous les lumières de Paris. En retour, Valentin envoyait des croquis aux vignes luxuriantes. Coucher de soleil amazonien avec des mots tendres, ton absence est une blessure. Mais elle me rend plus fort. Ces échanges
fragiles comme des papillons, nourrissaient la flamme. Pourtant, la solitude rongeait Simon. Il revoyait sans cesse le père. Cette confession inattendue qui avait ouvert une brèche, j'ai aimé un homme. Était-ce un legs maudit? Ou une bénédiction tardive? Pour combler le vide. Simon se porta volontaire pour des missions risquées, patrouilles frontalières près de l'Italie. Simulations antiterroristes dans les gorges du Verdon. Le danger devenait un anesthésiant. Un moyen d'oublier la douleur lancinante du manque. Lors d'une nuit de garde sous les étoiles alpines, il craqua. Pleurant en silence pour cet amour transcontinental qui semblait défier les lois de la physique. Un ancien. Un caporal chevronné nommé Henri. Originaire de Bordeaux. Le surprit. L'amour, fiston, c'est la plus belle des armes. Mais il faut savoir qu'en rengainer. Henri, avec sa moustache grise et son regard pétillant, avoua à son tour, veuve d'un mariage arrangé. Il avait aimé en secret toute sa vie. Ne lâche pas. La France change. Et toi avec. Ses confidences. Goutte à goutte. Aidèrent Simon à reconstruire. Il écrivit à sa mère. Pour la première fois depuis des mois. Une lettre honnête, maman. Je suis gai. Et heureux. Viens me voir. Elle répondit par un billet de train. Arrivant un après-midi pluvieux à la base. Petite femme aux cheveux poivre et sel. Aux yeux doux comme ceux de Simon. Elle l'étreignit sans un mot. Puis demanda, raconte-moi tout de lui. Assis dans un café du village voisin. Simon parla des heures durant, de Valentin. De leur baiser volé. De la trahison surmontée. Sa mère écouta. Larmes aux yeux. Puis dit, ton père. Il t'aime. À sa façon tordue. Il m'a confié son secret. Après ta visite. Il regrette. Pas de pardon immédiat. Mais une passerelle, elle promit d'intercéder. De ramener l'homme brisé à la raison. Noël approchait. Et avec lui. L'espoir d'une réunion. Valentin obtint enfin une permission. Un vol interminable depuis Cayenne jusqu'à Marseille. Simon, fébrile, l'attendit à l'aéroport. Un bouquet de mimosas à la main, fleurs de Provence pour conjurer le froid. Quand Valentin émergea de la foule, boitant légèrement de sa vieille blessure, le monde s'arrêta. Ils s'enlacèrent sans se soucier des regards. Un baiser passionné scellant leur survie. Tu m'as manqué comme l'air, murmura Valentin. Ils filèrent vers Avignon. Chez la mère de Valentin. Une maisonnette aux volets bleus nichée au pied des remparts. La veillée fut un festin d'émotions, d'indes rôties arrosées de Châteauneuf-du-Pape. Rires partagés autour du feu crépitant. La mère de Valentin. Une femme robuste aux mains calleuses de vigneronne. Embrassa Simon comme un fils, bienvenue. Mon garçon. Tu rends mon fils rayonnant. Pour la première fois. Simon se sentit inclus. Non pas toléré. Mais célébré. Ils dormirent enlacés dans la chambre d'enfance de Valentin. Sous les posters fanés de matchs de rugby. Et firent l'amour avec la lenteur des amants réunis. Chaque caresse un remerciement au destin clément. Mais le répit fut bref. Au matin de Noël. Un appel du commandant, urgence opérationnelle. Valentin devait repartir dans 48 heures. Pire. Simon fut convoqué pour une évaluation psychologique, euphémisme pour une enquête sur sa stabilité émotionnelle. Déclenchée par les rumeurs persistantes. Le psychologue militaire. Un homme sec au costume impeccable. Le bombarda de questions, comment gérez-vous votre orientation dans un environnement viril? Simon, droit dans son uniforme, répondit avec une assurance nouvelle, je l'assume. Et ça me rend meilleur soldat. Le rapport fut positif. Mais le doute s'insinua, l'armée tolérait-elle vraiment? Où feignait-elle? De retour à la base.
Le couple affronta une nouvelle épreuve, l'arrivée d'un contingent de recrues fraîches, dont un jeune lieutenant charismatique nommé Étienne, aux yeux bleus et au sourire conquérant. Étienne, ouvertement bi, flirtait sans vergogne, invitant Simon à des bières entre potes. Valentin, jaloux malgré lui, craqua un soir, il te regarde comme une proie. Et toi, Simon? Blessé. Rétorqua, c'est toi que j'aime. Arrête de douter. La dispute, violente, se solda par un silence pesant. Valentin s'excusa le lendemain. Avec un geste tendre, un collier de perles de culture, acheté en Guyane. Pour te rappeler que tu es à moi. Simon l'accepta. Mais la graine de l'insécurité germait. Le vrai chaos survint lors d'une manœuvre conjointe avec l'armée italienne, en bordure des Alpes-Maritimes. Une tempête imprévue isola les unités. Et Simon, séparé de Valentin par un éboulement, se retrouva piégé dans une grotte avec Étienne. La nuit, sous la lueur d'une lampe de poche, Étienne se confia, j'ai perdu mon amant en mission au Mali. Ça m'a brisé. Simon, compatissant, posa une main sur son épaule, geste innocent qui, dans l'urgence, se mua en étreinte réconfortante. Valentin, apprenant l'incident par radio, explosa de jalousie à la réunion, tu l'as consolé comment? Exactement. Simon, épuisé, hurla, avec du cœur. Pas comme toi. Qui imagine le pire? La querelle les mena au bord de la rupture. Valentin, rongé par la peur de l'abandon, avoua, j'ai eu un mec avant l'armée. Il m'a trahi pour une femme. Et si tu faisais pareil? Simon, le cœur en miettes, répondit par un baiser furieux. Puis des mots crus, je suis là pour toi. Idiot. Contre mon père. Contre l'armée. Contre le monde entier. Ils se réconcilièrent dans une tente battue par les vents. Corps entrelacés dans une danse de pardon. Mais la cicatrice resta, la confiance, fragile, devait se rebâtir. Au printemps, une opportunité surgit, un programme d'échange avec l'OTAN, envoyant Valentin à Paris pour une formation. Simon, refusant la séparation, demanda un transfert. Accordé. Miracle administratif. Ils se retrouvèrent dans la capitale. Logés dans un petit appartement près de Montmartre, un rêve devenu réalité. Les rues pavées, les cafés enfumés, la Seine scintillante devinrent leur terrain de jeu. Ils flânèrent main dans la main au marais, osant des baisers publics sous les regards complices ou indifférents. C'est ça. La vie, exultait Valentin, grimpant les escaliers de Sacré-Cœur avec Simon. Pourtant, l'ombre du passé ressurgit. Le père de Simon, poussé par la mère, écrivit une lettre, je veux te voir. Avec lui. Une rencontre tendue au jardin des Tuileries. Sous un ciel plombé. Le colonel, vieilli, tendit une main calleuse, j'ai été un lâche. Pardonne-moi. Valentin, à ses côtés, serra l'épaule de Simon, on avance ensemble. Pas de happy end hollywoodien. Mais un début, un dîner familial. Timide, où les silences se muèrent en conversation. Mais la trahison finale vint de l'intérieur de l'armée. Un supérieur, homophobe notoire, découvrit les lettres de Simon et les utilisa pour un chantage, démission ou scandale public. Simon, outré, choisit la confrontation, alertant les médias via un contact anonyme. Le scandale éclata, discrimination dans l'armée française. Valentin, solidaire, témoigna. La presse s'empara du dossier, forçant une enquête.
Le scandale déferla comme une vague scélérate sur les ondes françaises. Les journaux titraient « Amour interdit dans les rangs, l'armée face à ses démons ». Des plateaux télé. Des manifestations au Trocadéro. Des pétitions en ligne, tout convergeait vers Simon et Valentin. Ces deux soldats devenus symboles malgré eux. Simon, micro en main lors d'une interview sur France Inter, raconta leur histoire sans phare, l'enrôlement pour fuir le doute. La rencontre salvatrice. Les trahisons surmontées. L'amour n'est pas une faiblesse. C'est notre force. Conclut-il. La voix ferme. Valentin à ses côtés. Main entrelacée à la sienne sous la table du studio. L'enquête interne fut impitoyable. Le supérieur chantageur, un major aux décorations ternies, fut démis de ses fonctions. Accusé de harcèlement. Le sergent Moreau, témoin clé, témoigna en leur faveur, ces deux-là sont les meilleurs que j'ai vus. Laissez-les aimer. Même le colonel, père de Simon, apparut dans un communiqué laconique, « Mon fils est un homme d'honneur. Soutenez-le ». La mère de Valentin organisa une veillée aux chandelles à Avignon, où des centaines de locals scandèrent « Amour pour tous ». Au milieu du tumulte, Simon et Valentin trouvèrent refuge dans leur appartement Montmartrois. Les nuits étaient un havre, dîner aux chandelles improvisées avec du fromage et du pain frais. Balade nocturne sous les lampadaires, où ils s'embrassaient sans crainte. Valentin, promu instructeur pour son courage, murmurait des projets, après l'armée. On ouvre un café. Le refuge. Pour les âmes perdues comme nous. Simon, libéré de son fardeau paternel, hochait la tête et on adoptera un chien. Un gros. Pour veiller sur nous. Mais le climax émotionnel survint lors d'une audience au ministère de la Défense. Devant un panel de généraux aux faces de marbre. Simon et Valentin plaidèrent pour une réforme, fin de la discrimination. Formation à la diversité. Valentin, avec son éloquence provençale, captiva l'Assemblée, nous saignons pour la France. Laissez-nous aimer pour elle aussi. Un général, ému malgré lui, tapa du poing, vous avez raison. C'est l'heure du changement. La décision fut historique, directive antidiscrimination. Avec Simon et Valentin comme ambassadeurs officieux. Pourtant, la victoire porta son ombre. Laurent, libéré de prison pour bonne conduite, contacta Simon via une lettre, je regrette. La jalousie m'a aveuglé. Pardonne-moi. Simon, magnanime, répondit, le pardon libère. Vis mieux. Pas d'amitié renouée, mais une paix intérieure. Étienne, l'ancien flirt ambigu, devint un allié, organisant des soirées queer pour les troupes. L'été venu, ils prirent des congés synchronisés, fuyant vers la Côte d'Azur. À Saint-Tropez, sous un soleil méditerranéen, ils se marièrent civilement dans une petite mairie, entourés de familles réconciliées. La mère de Simon pleura. Le colonel porta un toast bourru, à l'amour vrai. Valentin, en costume blanc, glissa l'alliance au doigt de Simon, pour toujours. Contre vent et marée. La nuit de noces. Sur une plage déserte. Ils firent l'amour au son des vagues. Corps enlacés dans une symphonie d'étoiles. De retour à la réalité. L'armée les intégra pleinement. Simon, promu sergent, forma des recrues sur la résilience émotionnelle, Valentin, lieutenant, mena des missions humanitaires. Leur amour, jadis secret, inspira d'autres, communautés discrets. Alliance naissante. Un soir, lors d'un dîner à Paris, Simon leva son verre, à nous, qui avons prouvé que l'amour gagne toujours. Valentin, yeux pétillants, répondit, et à l'avenir.
Infini comme la France. Des années plus tard. Retraité dans une ferme provençale. Entouré de vignes et d'enfants adoptés aux deux garçons turbulents au rire contagieux. Il se remémorait souvent ce premier baiser dans la boue. J'ai rejoint l'armée pour me prouver hétéro. Confiait Simon à Valentin. Blotti dans ses bras au coucher du soleil. Et tu m'as prouvé que j'étais juste. Moi. Valentin souriait. Embrassant sa tempe, et tout a changé. Pour le mieux. Ainsi s'achevait leur odyssée, non ambicacéache. Mais en triomphe humain. Où l'amour, tenace, avait conquis les ombres. La France, patrie des Lumières, avait enfin éclairé leur cœur.